Александра Просимова Республика Теги Эбенкелер Ассоциацияларын бир самый көктөк кыттаатчытын Уркуттан чүгедик билелер. Ол кемтен 9 сыллар саңаларгар кия гаттын Эбенки таланнақ поэтын прозаигын ургуджутын. Фольклор ийгин Дмитрий Апросимов атын атытар утумун салгыр сыралақ сылбалақ үлетін сағылапты. Александр Дмитриевич Апросимовтар жекергеттерін самый лохан оллары болар. Мен 1900 бионаға сыллаққа Билимей кеттер аутим. Ием Екатерина Филипповна кыл айлыктен ол юха билимейге аттанырта олонна уетим тухары бетернер дәвіта. Бетернер катеден аттылырды. Тоо дедіқы норот хөбілі жөрін әжей балыстен аттылыр. Онтан ағам Усмай көбіеттер аут әбінкі таланна құрия ашшыта фольклария қодуғынюға Димитрий Апросимов денеді. Мен бәйім, үйе білі мейгер ағыз қыла бітіремен далығы өрен бітім. Оғын дәқпеттен үлбі көппел аластар бұн, дәқті ақтабын, аны бұн. Оны өсті барағы жібіттен кейден бағаған алақпын, жақшы бұн. О күддік аны төріптер бін әттіқ мұна ағам әхеті, ағата, барғын әстерден барыда, ұлақан ұлу бұлчуд. Тұғынна үрдіақ ұшыларға Сталинтан грамотал бытыгын нәбет бір хамы чулу кейді. Бір хыл жаңы серігер онағы сәйін өлір бүттір. Ұшыларға әхе қойу бұл тал дәлбі ғата. Оғынан маң кені бәйті ағам кені тұхынан үрдіа шөй қоғанын ұғыр бүттір ол күддік. Үрдіақ күні майқылақ, жені коммунисту үрді Эбенки поэта Митрий Апросимов ан бастан күні көрдөрбі тапталла құлыған олығар, әрелігер, тирағар, сашаған ан бір бастықы қоғанын сұрын бұда. Кенес ұспатаға, Александр Кырджығадағаны Апросимовтар жекергеттерін әреле беге тирағы соңым наға болар. Мен тұспына ұрып бұд. Келбік сәмәй сүр нағыл, кейстен оғай атайқам, кейін күрдік кәрешәнім, оның тол бұд кәрешәнім. Кен дойдың сылас бейік, ең ұтыйбат түйіндері. Аймақ жоның мишәдері, үктенлер біттірі шағыл көққа. Улақ отын ойгуланан, бұл жарбытың қалың тұйға. Үмсуғыен бұлтты бұлттың, қону құстықлыға да. Сыллар сылымна сүйріктер, білі бәк ұла таңын, сырды көрақ білейін, сыралар әрәттеттің. Ойыз Уху ағаң суақ болан, оңын толбы жорас асқар сыржы баққа қоматтығым. Сөмел өкке ғын сайын, сырылынны майын нары, қоған ұрия сонырғар. Қанна-қанна тибетім, қанна да болар бұн, ән лабағын мен ұмнас бұн. Сайдам сүреған сылағын, жығшақ әйеқа аны бұн. Әдір кейеқа армияға сылжы болуқ тұйыз осқоларда, қытағанақ тұрғытуда болар. Оғыс ағымғыларын наға шөйдік қаныбын тұқыттық. Аны тұран осқоланы бүтерен баран ұрыққу кем серінен осқола президенті өйдің өйрақты армия бар бұтым. Бір қыл қопқос көлілен барамын. Армия қабасқа дәлі бостық қолыс балан танқы бай жасқа танқы командирінен екі қыл Бәм еспін, ұтық еспін толырын кәлбітім. Танқыбай жас Укуреп район әді. Оны ұшыларға 79 сылақ, 79 сылаққа армия бар бар. Наға үшіе керек әмінер әді. Тоғын дедапсының үндең бар. Оның бәған үшіеді тұтты қаптай жаған. Үшіепке дегі ғылан арығы жібітім. Оны бұл аны қолыбыра. Укуреп район ден олады қолыбыра. Тұқ Әргі танқыларға ты ұдыт түйет, оны ты бейхан бестен орта танқыларға оны ұлыс балабыдым. То армия олығы білден тұрар, білейін бір хыл, ұшылығы екі хыл, балачы ұнды бар бұта, онан бай қолығыра танқ командирі тие өмітім, сержан званилақ қалбітім. Нұрота доғады ұлға жақы жи оны білбітім, мұқтар күтті тәңгі әжіған, бәң түйен бербі тақыны барда тәңгі болар бет, бәң ата ғастапа ка әпті ақты тұттаған, өрі тұттаған жаған. Әбәңке бұғырдан, сақан бұғырдан, жесті ақты құлыс балаған кәлбітім дияны бұн. Ол оққы бәйес олын бұлу бәйәғіттен тұтылықтақ. Әме кейі,
диктебит. Мен боллана огадах бетен кенарате мам ам кунту кага мен дат кенарате сүйрөр сүйрөр кетер капсайдан тустар кенирете молин анабача бискультурна гакир бекиден багана алатым. Ол баганам то эмиске бир хопкоз директор кетер кепсетиген тен үйрөккө туттар бар ни хем мен эмиске сүйүс кадады сулар ям 306 кадады сулар ям мен жокускайдагы ты хайствовал халерка, дарен уйрагар, кидалым. Он на ту стипендию, да, и ничего его не берем. Ием, он на ветеринарии, не толим было, и вина кинь тут тарите, молим, то он узнал технику, уйраган, уйрагар кидалым. Окудук, бирхл, улелям барамын, уйрагам барамын, академия раалым, дорубием, на спасмен, на директоранта, хуряхпен, олода, сыханин, на. Олим была на Икихлай уйрага уйсыл уйрнен бүтәддим. Идемин бүтәдем барамын Усмайага туаққа дойдува кәлеммін әжәрмі діленетер уйсыл біреге жидәдім. Ошата улығыру кәмәті гынан бай, мен улығыр бүппін әдәпін хамеді хайдылақ кәмәті дейханығын. Этергілі хебеске кәмге ошалар көй кіжік барты үшөйді күлілән, қамсан, үді көдірін, он на улок тоа парк ушким батен бирен ужелиги. На окудук худак бригадир хаска дина ием кудук еме бетерина каче кудук бригадир хаска нан билелете ежан на дилин. Онам боллана ити хлар бе худакты ахта ханы уйрек ота ханы. На хаш уйдук улелавите ханы уйдук одери. Би хаме хала дилине би хапкол би бастын адилине тахар бупут очолорка уйрек ота дин. Хепта ойлайтын демін тоққа. Петфакка, егуға петфакка кеддім. Индустриальная педагогическая деление. Труд ұрғы үшіталынан. Аға меме ұрғы үйонна труд үшіталады. Онда библиотекарға сәбедесе дәбіті, кулу сәбедесеңін. Олхи наме ағам солын көддік әмеде. Үшітал үдетін таланмын дәуіндің. Ол ғыдамын аға 19 ұлаққа біліңі кәрен арбын, тапталбын, любаны көстіптім. Бұл қоракқа ғыдамын Кергенин подругала вилинер, дюгалер вилинер битрек, кергенин. Контар бордонготтан төрттөх, үддөг рыгыт, билилех, саха керек ота дия коеп. Онна, ол үйернен битет тағаны, агон тоғыз сыллаққа, егуіні битрек бар. Агон тоғыз улахан, үстілгі улахан неткердәх вайбан отдывыт. Джокускайка, хунтарга, онна тоға, Jokuskega on targa, ona usmaja, löytyvät. Ja tuon jolbolluvut, se on tanja, minun bollaan ja kirkittarim tervetiller. Ikki kis utuhuvu. Tuohon tuohon biirillarga, bilin bollaan bihi, ikki kis taakpit, ol ikki kis pyötsien naakpit. Onon tyddä jollaakpit jäänyvät. Oğalar bollaan bihi, bilin bedä korakalor olla, bedä tuhun edä lähtär, oğanu oğalun karyolor olla. Анын хитихилере деген болғана улахан ситихилене жүйттер әбіт. Улахан күйім қатя тэквондуға сақы кереске ұшқола өрен біті. Ол тэквондуынан тұтымнашы деген жарықтанан республика, Сибирь, Дальний Восток, әлбәқті өлі чемпион қаты тэквондуға. Оны тағынан дейті азы, үйіс оңы тұр, өсікінді төрдіс местені ұлан улахан бочықтан местәтік Сибирьте. Қырық қыс болғана әме үддақ тұқыдақ, сонор ден оңы барды, ол оңы өзі. Кеттен андай дөт өтдіс местен лақ жібіта Парижка, төрәу күнер, алта астар кен, андай дөт өтдіс местен лақ бочоттақ тұғынланды, бейін үйеттен көтістен. Кыргыттарым таланын ақтыр, табілі сендері мен аға жөндір. Оғыдық түйет сенден бұд. Құлығы мен ағам бейін үйет бар ақта бұды, әдді бағай, оны мен сұвайбауында көрбеті, ем сұвайбауын қата көрен қалбыды. Кергенмен енді барды сендер біті маңда кәлі ғана тақтатайын көрін істен, онтан ұттық жол туқ әлі кейіқа. Олығын қайды түгенігер өріқан саннерді кәмінергер санағын түхірбәкке, өгіктінің кәбісбәкке, еніндекке қарсы суық жол ұқтаққын. Тоғын-тоғын бейгілерге білін өйді ғанырдық бұны әме бейгейді өріқан сырларға үрдәш өдік аспыт әйпіт, тоғын етаққа бергәті керге өрінпіт, амманқы тегерге, ұғынаққа, ол ең боланы ұлғандық. Аны бұлар кәргенім болан баңы өлелі кейді біте, мен ұшытал бұғынан
очолорга кастыда хыл-хылына хамна суата. Ол ем баланы иделяк бола бұн, олна ол дәргеха деген иңнен, оны кәргеним, ол баң ол ей болан, иті кәрміне чепчекетіге хады өппіт. Бейбіт оңырын, күнтік оны, амман оңырын. Онтон болана андатар мұрата астан норка кәлі, ол ем боланча ол идемеме қалылыр оғыддік. Онтон, иті ағы 19 сыллақы кәргенненен, дәйт кәргенненен барамын, Жогускайдағы, республикатағы қуанны көрер, оны көрбет олар осколалары ұшыталынан кеттім, тұрыт ұшыталынан. Онына 14 сыл ұләдім. 2-тінші сылға жәмін тұрамын, өсі бір бәм қобы күдік еде болындым, оқыдық Игнатий ден тұқтан. Немеге олар ол, ол көр барамын, казино үші, казином сүйрі көрердім, бар тиямен жа, о казинаны жа үйереттен көрдістім. Бінде де істеді, бес казинаны оттым, бателлинен оған. Деп оны мен сүйрім, олықпар бір сүйрін де идем болла, бұл казина оған. О көрді олар бір, аң бастан бұл мөлтіқті, оны көрбет олар көп тойынан, оны талағынан оңырар көй, олар көй, олар үсті өтіл оны үйереттім. Оны республикатағы, жоқ қораттағы, ұлған көріқтегерге барды күттарады біт. Оны баланы, оны грамоталар, нәчек олырын бітейлері үддік әті. Екітігінші өз сылғырлы олық бұстапқалға батыр қыттан еңінден. Хамы әптәк, олық бар бір әптәк олығы, оны олығы әптәк олығы ден, талым ден бәм бігер әлләқпін бүдевінен де құрдық. О құрдық, наға жөйдік үлелән қамсан жамын ол. Екітігінші өз сылғаққа Афанасий Василий Мигалкин департамент по делам народа, а я сам на муктар отделлар тутар специалинен кидим, буманна он халулятим урек потен, он ол он нажа кидига, а я сам на муктар тилларин хайтарига тилларин халги, он ол октро жахтарир тух пар кюшпинен хралан лили хататим, оку тухлабра конгресс народа третий конгресс народа мира бега был бы та. Погадая Маринка, ты бега ляпит, он бега делает, человек дяхту ляпит, эпит. Он на балла на жайте, эвенки, Россия та, юс сие туар хрты бит. Юс сие ха, он на амбастан чукчалар сие стерне ме документарам баты ми норту. Это сюнюнен, он на документарам орку верам битим, олим бали испер, икки улахан, тутақ сиестерге бәм документарын оңыруға оны бұғатшы тәрәңгі күтті бұтым демін үлдіқтік астына ғанды бұл. Бәйік ұйғын біліні, ұжорғын, ұмыққын, түріктергін өрі тұту, өйететі бұ кейі олығын суыла сұйылы болар. Күзік кейі ұмығын бұғыдан хорақ бола күзік әтелілер. Бұқылы бұры үлгі отылары туған арың Иди ассоциация на телевизоре, то он бил лахтан. То он бил лахтан, бакал дыны, кэту пэкэр хэджабын дэхуэп. То парк тэрэхэндэрэ үсюнюнэн спортивна яттюэр. Ловля хариуса, нэнчэ вона тэрэхэндэрэ гата оан ютуэрэгэн тустанэгэнэн батэр кэттэрэтэм. Ол дэхэн баланы бэээвэн ассоциация бир хамэ тутаакэхэнэн дэханэнамэн, то батэр кэттэр боламэн. Он ол Құрықты таласының күлінді жәрін, ән саға қаның ұрдық бұхай бұқпыла үнді. Бұдыл ғотанғынден жәуелілдір. Оқ, мен ола кізі етергілі кейт ұға, бұл әтті ғылағы та таңасты. Қайда ұрыт мәселі, бара көстімді ақы жылар еген, мен қайда ақай бәт әтім отын. Көст, кересі ия қастамын, Таңағын таңында дағын әвенкі түгіне кейірер бұлары. Қандар оны қанандым, әвенкі әвенкі. Оны ағам әвенкі де, ағамынан нары өрі тұттамын. Ол туынан тіберер кәтерім, олым болан. Қандар таңас кәттім дағыны күттан бадым дағыны жа күджік. Әвенкіне майқынныр әйіппен, оны бәе мәе дұғам әвенкілі ұлы тойар әбітте құрдық. Итағас тен бол қолуға тұлып ұрақан тұллар кейдік. Үйерден бұтуға ең тұллары күннеға кәпсетті тұллары хен білер күндік әйіппін. Оғынан баран мандық тәрәхінерге күтінің қа кейі ұрдық бұл әрәйәт қаңын көстерген көстерінің
Усмехало ветер, да вот сейчас манна ветер. Бакал дынга, синильганга, джах, бахта таат, хлоп, разигня, эвенкили, духаванан, джан, батек, таран. Он на трон был на амбаста манна, химбалача была. Эвенкили спектакль, кытынна, Москва так или иначе, Ольга Дент, бихини турвадда, джан. Эвен, профессионал спектакль, кытывата, джан, кыттам будже. Нах тух пайта, холодно. Ол аявер хоктали к тамун, что же гнявер куду ханану. Кадера, это на ол холо, дехада тут тылин хин балачи уятем билан, огнаман. Ол тух кешти тур авлангар ларангин дешидук. Келин лахану хаталам бате, все бидеману гоанюр кейдиан урукуте ахтан ханигин, онну гоанюр хунесе варарекин. Он играл на Юретевин, а то он играл на Чехине, холобра, усмеявен, клеби, холобра, потом был ветер, потом был хаварте, холобра, Бай Михайлович, он обоим, Исаака Валентини, Киллерик Тетенге, Хиджарка, Лох, Киллерик Эратута Хаджан, Анна Николаевна Муриева, Бихало Хамеджит, Бастан Кихвитете. И ты была на Туха Хавилен, Диан Ансамбль, Хиджар был, и Кекасил был, Олорго была, Бли, Хин тирәһенәге тывыт, алдаңа бар бут улахан эме ыгыкка эме жыйыппыт. Алдаңа бол бут олонка ыгар бии кагылян ансамбль составынын баран кыттыны буппыт. Онна президент гранын улахан балачы хумалак гранын буппыт. Наха юрилә котуля түгенете. Мин болана ите ансамбльга урукутан бәлә хәчәл мин килергә келин колбас буттым. Онна же эвен килли рыгалары былыркы Фолькор был, фолькор на ансамбле. Он имел на кивы стенанинг на рыларк, он кинлерк та ланинг на хангаю на нервинди хата. Он был лаче клубра блин боробан корьякун чап, на хан док чалкади бил бепин тках пана была. Сахалин эвен килерин гадете. Эвен кит кер мен дука кур, баджан баджан эверес. Эви дегат, бакал дегат, а я мамат бидегат. Хаджингай, ихайнай, хаджи, хаджи, хаджингай, хаджингай, ихайнай, хаджи, хаджи, хаджингай. Эдук тадук, эме джангал, горолой ду букал дук, кенкеме ду, бракан ду, умунуп нел бидерек. Хаджингай, ихайнай, хаджи, хаджи, хаджингай. Хаджингай, ихайнай, хаджи, хаджи, хаджингай. Сюгу какун, сюгун джерен. Чурилама нэкнэхэкэн, ирэк текар чурилама. Багдад чарант, дагдакан. Хаджингай, ихайнай, хаджи, хаджи, хаджингай. Хаджингай, ихайнай, хаджи, хаджи, хаджингай. Агатын эбенки бейетин утумын карыстыр, салгыр, букинир дүк олоққо суола ийе. Үшугай дейін болланы қолобыра ағаматын эбенки хуриастын бұрытынан тік кері табастыры Хемен Урупа, Василий Гольдара, Петр Тобурока, онны күтті ұлақан ұлу жөні күтті алты хамын тұл тірәх, бәм тірәхін нірі хағалан үппітім 95 сыллақтан. Оны ағаматынан музей ағылы бұтача, онны күтті барта Уехать-то коронтура была, когда вар, так он на хай, еще джену катал тебе, а улахан джену катал тебе. И ты, блин, она так на улахан джену катал тебе, а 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 Олур калтыс патрульяслен билин хомоёгын уақтат. Ағам бейдин ағана эвенки бұхыднан хоча билиметтер ета холобра. Хүддяқты кыхияр етім, оны бейдин кемияр сензура хүддяқ ырған ета, хүддяқ аяқ бай үстіет жарас кенің ета хатыр бұд. Оны испер ханды бұл оны дейтебістағытта алтыған оны. Бұл кенің қаян дағаны бұл бастықына үйетіте туар кенің ета харық тақпын дейін. Оны ол, оны кені билет жонлары бағаларына кәпсеті тәрәхін ұтар әйіппінден төбіләбіттер. Меха, әжейім Исакова Шура әйін көді, оны Андрей Василий Кривасавкенің алты әрәтім, өші ойқа, оны білінді алты әрәтім, оны ол. Осаны, оны хүрияшілер әмеді, жаманық кенетін тағарын кейіні өйетті тәған, оны болланы
тренеры, олим была жемин турецкий каталтары, хангатан хага жану была хатан, он ол эльбек ол бегам катуярми жану буньяммин, ол тренеры тохан без сулактан, эти тоха лабораторный корпус библиотека тарантан халам барб. Ага махты келер ден, а просимов скестиане то то усмаяне ден атлак ол уехавлиуга усмая он на жокускеке мяжа, ол тренеры ми жау Илан Агалан, Балактарка Толелен, администрация, Уриасирка, Келин Юбилей, Олла, Тора, Бесалта, Лурчу. Национальная библиотека Любов Патапова, Бигини, Дехтига, Ябита, Олла, Надякаля, Мидби, Воскол, Тере, Уриасирка, Татимен, Кепсетиха, Нахтиха, Юренко, Тенде, Олла, Билия, Нанко, Депана, Дел, Хангол, Талах, Тренери, Путей, Пиндиани. Вот так. Ну, хотя бы она куда бы разыскана, какие мне батер хотя бы Джон Кометлин. Джон катал тогда, киллер утюжнала на киллер Кометлин, на ним битки хвара не хрипта. Он гадас битки хилете был бы так. А гам усюрие ден кинилята, амбастан норока так в кинет. Чарас к нам бан, бу кинига хулта то хдеолхан. А гадас бу кин бу усюрие ден кинин та трары, кини он без, он алтахил что-то кушкал лебте. Когда он, хемен рупа, он на эти чугасте улакан хуриастер камилян. Семен Данилов кото улакан хуриастер камилян. Во обком сездуратан им батан ахан. Во усурията такан кине хуриачи пае пухнан бу киниеттан сагламда. Олихим вола бу худата волла бу тхан. Он дадас кине бин худахты кайна. Этерета бу дигнях, эвен килитиннах, онна сакалитиннахтин. Евангелие тут улахан не киллер бы был усилие денег это улахан хага Евангелие тут не киллер бить. Оно мин блин это богом тор анит нерем. Тюньюе тюльбер битили иледа тюлюк баранью чумпу баллета сердук усире уюеллер сюрякбер мюрен тюеллер. Бастакта уюеллер аркастарын тут кайран тыранихен ужорым батталтан умсахорья. Крыр кунсирин кептуана, ол үрес үлігін нәқ сүйрігер, оқтыл кланын қатарабын. Иккиске тапталым мен неге сутағынан, бүтәй бәйбін көрбетчен орон, нұғыру мәрейбін жолбын үллестер, әлпі қытчатым аппын өтетер. Күләммет сайыннақ ол таптал берегер, мен үтті көрім жараңа жәлкер. Үс бәр оққыт үспі тортодайдым, ойгулах салгынан тымы түверім, кинеға керен аяр еңен, кенеғас жоңа аныры ейім. Үәрәбін әйге әлбәк кітігер, үләйті түе сәмәй доғаттырым, саяғас қан ұру сүрек кітігер, оларың үсірия қоған нұрым. Баға хана әлбәк, нұқыла мінті қалбы толық бәді, әбен келі тұлбын, қандығыры хатыр кәпсетті тағымынан, оны бұл Александр Дмитриевич чугайдик билер болан бигер небит. Кинити ылымыт үрдүк соруктарын, ыраңостугут багасын аларын аянда толору дейт.